Aku jual. Ini Luang na kasi Buyung. Kaskan main. Tapi kenal tadi. Kenal dia. Allahu Rabbi Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pangulu kita wahai sahabat tolan sudah Assalamualaikum makasih nang narami dengarkan ayat kabido mandiri wahai kuluna batin zaikat di dalam Al-Quran anu mamuni di surah Al-Maidah cuma cari Sembilan puluh awal kanti nama kamarupi menyerabi dengan wal masiru tambah lagi artinya ayat anda pahami nah jangan menyasa kemudian hari ini haramkan Allah mabuat judi itu ganjo mama kana pilatesi menyuntikkan heroin ke dalam diri haram hukumnya sama sekali bermacam narkotik atau narkoba mengganggu pemudi atau pemuda di dalam atau di luar di tingkat SMP atau SMA di perguruan tinggi ke calon sarjana cobalah pikir di bujuk ayah di sibuk mencari lah jalan di rumah dek mangga materi hidupnya mewah memperhatikan anak jadilah susah memperhatikan anak jadilah kurang disangko anak kuliah pagi jopatan kiro ke diskotik kapai bangoyangan juga kalau laki-laki juga kalau pandang kok memakai nai
batu bang kaki bagalang. Rambutnya pendek, kinilah panjang. Rambutnya hitam, kinilah pirang. Bantua kadang boleh, bantuan datang dari Jepang. Juga lawanan perempuan dan juga kalau dipandang baru dengke berbaju jarang di memukul kapal pinggang. Lama langga bana jo ada minang la sangai kaleru ado sababnya mangko baitu Dekarano dunia la tambah maju ada orang Eropa na batiru-tiru cupa di pape de dagang lalu de orang datang. Ada kaleru la jale kalali mau de mana lua. Bibi yang de tata basapu la bigali de goyang baju de gara kangara de guyu ka guyu de coba gara Laila malu nini aja mama kariwau lalu ayah aja mande kamana pe malu daripada jawi bajala dulu bamina tu balu nama dapat cucu yo bayi itu jangan ditiru ayah nanya sarayu
Sapata jodoh karan la pengajian le penting dekito na penting sekali agamo Islam le agamo kito le surga taga le kado dalam nyo le utang dekito malakana tajo saudara katolan sahabat ngejo kalau kita mengaji hakikat lainnya wajud tubuh tu tak mengaji sangko laidu alaman kau disangko du lanya tu sasi alimul malai banyak kirama
tol sambal sekali Lai sambal sekali Cula sarugo Katua yang rami Apo bilu tibol Lai wakatu mati Lalu na lekan na dan keri Dekan dan keri Samyata pandai Ngalai Kalam ta pandai Nabakato lai Illa kanana alam Anay na Nalakan diri Lai satu nalakan wujud Nalakan zatillahi Alana tapalan Muhammad Mandiri ana kurisi Manjago ladenyo kara Mananti no janji Hanya kabu inyawa Hanya kabu ijon lambe dan sunni Jolam beda dan sunni Para suaka sakil Layanyo baranti Ya muhul min nafsihi Adika kunci Inna lana lillahi Wa inna lana illahi Alaikan rajiunna Tambahan lagi Selamat lenar tinggal Selamat ladenan pai Lai maswala kasarugo Kakamu yang rami Ayo cukuplah desakian Secara lanjut kaji Adalah makininan begitulah Maka eloyo dalam rangka maulud Nabi Dewa dengan denyo kita Daerah Batang Piam Manon dan nama ikul namonyo Undanglah orang ciasa orang iyo coba dua Malapi yo lalekan niat lamunan yo tekanan ko Dikandai yo curi kon Nabi Undang lai orang siasa to guru lai guru kita Adela medikio dela tambana carana niyo karena dopulo Bakandara niyo silawan dulang kasana patala jodoh Iyo kapagadala balay Bakandara niyo landenyo pulo de arawahiyo nantuto Ito niya galayo beko Inyo niya gahu besaki inado Karano iyo nan natuto Manya maningalakan jaso Kasawa iyo lan nabapir Yang iyo lan sarato palalan derombiyo Iyo ditumpangkan nenyo kaji Iyo kong sapinan dalam kubo Wala pangayo la deyan danyo Sungganan matinan di doa Kanan di dui di doa Lekan puno Masing-masingnya Iyo laya dolan leka sawa Do iyo baladangan nanyo lado Oh adoran iyo lan na pegawai Manikin nike golongan nyo Oh ado iyo lay tukang oje Banya na sewala nyo tibo Karena kambing yang sekali lahir kembali
Lalu sagadang lade kapalo. Ako maladang rado, mira-mira di buahnya. Oh adoh iyo labatan ni nasihat lebadanyo. Ako maladang taruang panjang, buahnya tiga itu. Oh adoh lemaran dosa sudah naik kolai dapet jodoh. Ako nan ompong gigi sa sudah ikut cukup tumbuhnya. Oh namuai alannya tumbuhan baoi yo katoko cino. Ganti banana rancak mudah-mudahan batuknya mudah. Akhirnya samole didoakan. Tuhan yang masuk. Oleh nautin ni begitulah. Oh, ya Allah. Menalikannya. Tapi yang menyuhainya nak tambah di patang aduh. Patang tinggi, iyo nanajago gini begitulah. Lewahai saudara. Di bari bulan panjago karamatu. Yo betul surawi ko namo nende. Tapi kami lah pandai pulo. Aduh nang jeleng kapalo. Sarang tuon masuk. Ay kini dunia iswagi nende. Samo dipakai Samo dipakai nanakadunyo. akan nanapai apa di pasangan dia. Natarang jalan May kasarudo. natarang jalan nakatarugo. Alasi tujuan deh bandanyo dalaman nende. Nasa kamboy pamilya mudonyo. Sa dunia dipatuloykan. Sansaro badan kesudahanyo. Sansaro badan kesudahanyo. Banyak layari antara nende. Tidak semulia hari Jumat. Tidak semuanya hari Jumat. Banyaklah nabi antara nabi nene. Tidak semulia Nabi Muhammad. tidak semulia Nabi Muhammad. Banyak bulan antara bulan nende. Tidak semulia bulan puasa. Bulan puasa. Kalau kita menyembah Tuhan, sembahlah Allah. Tuhan yang Esa. Sembahlah Allah, Tuhan yang Esa. Berdiri tegak aku sembahyang. Antara Allah dengan Muhammad, bercandu tubuh coba yang bayang. Bercandu tubuh coba yang bayang. Samo kami yang kaduhonyo. Aku pinggang nade sumbayang. Timpak mo saji Bamanjo. timpak mo saji batilojo. Nalata sang
maupun lang. Amalah ibadah di bawah mati. Bini Bina rancak di suntiang orang. Ya Rasulullah. Ini nasi. Allah. Mana mo? Mana mo?